cuerdas tendinosas y los músculos papilares que hemos conversado. Muy bien. Por aquí, por el corazón derecho, ¿qué válvula es esta? Pulmonar. Y aquí está la mitral y por aquí está la aorta que sale y sale por acá. Y estas son las venas cava superior, la aurícula derecha y la cava inferior viene por atrás. Y aquí están las venas pulmonares que vienen del corazón. Esto ya ustedes lo saben porque ya pasaron anatomía. Nuevamente, ¿esta qué válvula es? Esta de acá, esta y la aórtica, no sé. Este es el septum interventricular, ¿de acuerdo? ¿Este qué ventrículo es? Acá. ¿Esta qué cuerdas son? Tendinosas. Muy bien. Entonces, vean ustedes, se cierra simultáneamente la tricuspidia y la mitral. Y después solo se ve que cierra la pulmonar, la aórtica no la vemos. Así que si quieren ver ustedes algo acá, se mueve la aorta al momento del cierre, pero es diferido. Eso es lo que ustedes tienen que pensar siempre lo que está pasando, ¿ya? Siguiente, por favor. Ahí está. Ya la ubicación del corazón en un dibujo, la salida de los diferentes vasos, por eso vean ustedes, la aorta está a la derecha de la pulmón. Por eso la aorta se oculta en la pared esternal o lateral del esternón en el lado derecho y la pulmonar en el lado izquierdo. Por acá la mitral se va hacia la línea media clavicular o axilar anterior y la tricuspidia parasternal del lado izquierdo. Entonces la ubicación de los focos de auscultación está en función de la ubicación del corazón dentro de la cavidad torácica. Por supuesto, este es un corazón normal, ¿sí? Si el corazón no está normal, ya esto va a variar, por eso el corazón nos ayuda mucho, esto va a variar bastante. Imagínate un crecimiento del ventrículo derecho, te levanta todo el corazón y te cambia toda la anatomía y ubicación de las diferentes válvulas. Siguiente, ahí está, aurículo ventricular, la aórtica y la pulmonar. Esta es la ubicación que tienen, ¿sí? Entonces aquí la mitral se va hacia la línea axilar, media clavicular, la tricuspidia parasternal y acá tengo yo la pulmonar que sale hacia el lado izquierdo del corazón y la aorta hacia el lado derecho del esternón, que son los focos de auscultación. Lo ven ustedes presentes. Siguiente. Ahí creció el corazón, vean ustedes la ubicación nuevamente, cómo salen los vasos y dónde vamos a tener los focos de auscultación. Se acabó. Acá tenemos, no pinta mucho, aorta, pulmonar, mitral y tricuspidia. Siguiente. Doctor, acá está el otro. Muy bien. Siguiente, por favor. Nuevamente, para que se ubiquen lo que sucede. El cierre de las válvulas aurículo-ventriculares dan inicio a la sístole. Siguiente. Siguiente ya. A ver, es un video para escucharlo todos juntos. Préndelo. Avanza, por favor. Hacemos focos o áreas de auscultación. Debemos entender que en el tórax existen puntos claves que nos permiten estudiar los ruidos cardíacos que acabamos de aprender. Y estas áreas se conocen como focos de auscultación, donde los 5 principales corresponden a los siguientes. Primero, el foco aórtico, ubicado en el segundo espacio intercostal, con línea parasternal derecha. En esta zona es donde mejor se oyen los sonidos de la válvula aórtica. Segundo, foco pulmonar, ubicado en el segundo espacio intercostal, con línea parasternal izquierda. Aquí
Es donde mejor se oyen los ruidos de la válvula pulmonar. Tercero, foco aórtico accesorio o de ER, ubicado inmediatamente debajo del foco pulmonar, es decir, en el tercer espacio intercostal, con línea parasternal izquierda. Esta zona se caracteriza por permitir apreciar de mejor forma los fenómenos acústicos valvares aórticos. Cuarto, foco tricuspidio, ubicado en el cuarto espacio intercostal, con línea parasternal izquierda. Es la zona donde mejor se oyen los ruidos cardíacos derechos y de la válvula tricúspide. Y por último, el foco mitral o apexiano, ubicado en el quinto espacio intercostal, con línea medio clavicular izquierda. Es donde mejor se escuchan los ruidos generados por la válvula mitral, debido a la posición que tiene el ventrículo izquierdo de mayor contacto con la pared costal. Y hasta aquí llega la clase de hoy. A ver. Campana, según el tipo de audio que vamos a escuchar, acostumbrarnos a usar más el diafragma, ¿ya? Y estas son las olivas. Las olivas, en la ubicación es que las olivas van hacia adelante, no se ponen con las olivas hacia atrás, es hacia adelante para que puedan encajar en los conductos auditivos. ¿Ya? No somos horizontales, no son hacia adelante. Si ustedes golpean el trayecto de la conexión, va a interferir. Debe estar en el aire lo más posible y con una presión constante sobre la zona que vamos a escuchar. ¿Ya? Todos tienen su estetoscopio, ¿verdad? Perfecto. Vamos ahora a ocultar el primer y segundo ruido cardíaco en el foco mitral. Necesitamos un silencio clarito para que ustedes oculten su ruido cardíaco. Foco mitral, por favor. Todos. Los hombrecitos, si quieren, se meten la mano y se lo ponen directamente en la piel, ¿sí? Si la mujercita quiere, también lo puede hacer, no hay ningún problema. Foco mitral, ¿dónde está el foco mitral? Línea media clavicular en el quinto espacio intercostal. Supongamos que todos ustedes son normales. Voy a metértelo por acá. Mientras menor interfase haya la ropa, viril, chompa, esas cosas, es mejor. Mientras más pegado a la piel, también van a ocultar mejor. ¿Cómo estás ocultando? ¿Ya? ¿Qué pasa? Así como cuando hacemos la ecografía necesitamos un gel para romper la interfase, también la ropa te quita sonido. Si no lo pueden en este momento en su casa, en la noche, acostados ahí, están todos tratados. Calato, vestido, con ropa, con colcha, con sábana, con lo que ustedes quieran, para que vean la diferencia. Después que lo hacen con ustedes mismos, llaman a su papá, a su mamá, a su hermano, a sus tíos, a abuelitas, tienen todo el día para practicar. A ver, ajúltense. Es que el video se escucha clarito, pues, de hecho, para que ustedes escuchen sin nada, sin esfuerzo, diferente es escuchar al paciente. Ustedes van a empezar hoy día
Hoy día posiblemente para muchos es la primera vez que ocultan a una persona. Si es que me equivoco es la primera vez. No es fácil, se tiene que adquirir la destreza, tienen que practicar en ustedes mismos y en sus familias. A todos vamos a practicar. Vamos a tener nuevamente para ponlo para escuchar esto. ¿Comprende? Nuevamente, mentalmente lo que sucede en la S1 y S2, lo que sucede en la diástole y en la sístole y en la diástole, es que quede bien claro, ¿ya? No estamos escuchando ruidos, sino eventos que suceden durante el ruido y en los intervalos con el siguiente ruido. Nadie escuchaba su corazón así como suena esto, ¿verdad? Qué diferente, está ahí bonito esto. Ustedes están escuchando algo que es una realidad, pero tienen que hacer el oído. A ver, siguiente. Eso es lo que hemos tratado de hacer, ¿de? Conéctalo. La forma ideal es con el diafragma. En los gorditos hay que usar posiblemente la campana, ¿ya? Acá este todavía que ustedes van a ver se demora más la pulmonar. Esto también lo van a practicar por favor en la noche. Practiquen en la noche porque es el mejor momento que lo tienen todo claro para que se les quede grabado esto. Siguiente. ¿No hay ruido? ¿Qué cosa era el S3? Sístole o diástole. Proto, meso o telo. Siguiente. Este cuarto ruido así con la campana. ¿Y por qué el cuarto ruido? Sístole auricular. ¿En qué parte de la diástole? En el diastólico. Este espacio entre S1 y S2, ¿qué cosa era? Y entre S2 y la siguiente S1, perfecto. El sonido normal que ustedes van a escuchar en la sístole depende de en qué foco lo estamos escuchando. De acuerdo a la válvula puede ser estenosis o puede ser insuficiencia. De acuerdo a qué momento lo van a encontrar ustedes. Siguiente. ¿Qué soplo es? Sistólico. ¿Y si es la válvula mitral, qué sería? Insuficiencia. Esta es la sístole, ¿sí? Soplo sistólico, si esta es la válvula mitral, insuficiencia mitral. Todos han entendido lo que estoy diciendo, ¿verdad? Perfecto. Siguiente. ¿Soplo sistólico o diastólico? Y esta es la mitral, ¿qué sería?
Next. Sístole en diástole. Sístole en diástole. Si es la válvula aórtica, ¿qué sería la válvula? Muy bien, la doctora dice estenótico, el doctor. Estenótico es la aórtica, muy bien. Esta es la idea. Siguiente. A ver, no puse nada. En sístole o en diástole. En diástole. Si es aórtico, ¿qué sería? Insuficiencia aórtica, ¿verdad? Ustedes le ponen en qué momento es y cuando ocultan en qué válvula es, ahí le ponen ustedes la